Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali SPN Real Estate wui ringkaphā salam midalei. SPN Real Estate hi ngalei khayor khalo service khamiya group akhanei. Ukhrulli ngalei khalo kala khayorwui darkar hi mataisang mamanda khalei hi theilaga ishi group na ngachonmidalei. Aja rāshungda mi kachungkhali ngachonmihaira. Aruila mi chungmeidali ngachonmingaidalei. SPN Real Estate na ngalei yorkhangaibingna ngalei yor khayorli yor ngachonmiya, kala ngalei longaida khaleibingna ningkachāng apam, aman kala kahak kateowui athishurda phāngachonlaga, lokhuingasaka, ngalei hi ithumwui sakmeithui kaji lan akhana. Chieina ngalei khayor chitharan aman chālāk eina khayor hi kannālāka, kala khalo chitharanla apam kala aman chālāk eina khalo hi darkar sāya. Hikathā kasaka decision kakhui hili SPN Real Estate na ishiwui experience kala thangmetwui service mida khayorpalila kala khalopalila chālāk kahai deal chi miya. Ngalei kahak kateo aman kasak kapai makhaila mi katongali welcome sādalei. Kachikathāna SPN Real Estate wui service hi ningchāngda kala darkar sādaleikha mikahaiya number hili contact sāmilu. Ithum ringphālāk eina ot sāngarumsa. SPN Real Estate na mathān thuthup otram ngathāmingaidalei. Saikorali mahaimeiranu.